مرحبا بتمتناش مازال فلاون. مرحبا سي سون زرارة المغاربية. مرحبا سي سون دولة بوسا سام كتسام كتوم تانو ممكن نايل السفت نتاويهم تمثالين الدور تيعدان سمانا إيك عدان تص تمثالنا هضرت فلاست دي ذاكرغونا دي المغاربية ثامن زوت الطناقيق وتنكتنا كاس القصاح والسناقيل الجزائر إمي كورونا يغال سلقوا يغال ترى كثيال تمناضي تمورتنا ولاش سبيطاري كشتكاينا لا ولاش أمدان يقوقاذنا على ثرى دي الجزائر أدنو غار تمثال تاقي ساني تبوض لي حلاقي الكورونا واشيمي باقي نعرف سقسي تاع شيمي نبوض لي حلاقي نتورا صافي عامين قريب عامين وكورونا يتشاتمورت يتشدونيت مازما دينيغ اشيمي عامين عام اسكوز د النفس مازال نشتكي الاكسجين كي خصنا شيمي يمدبر تموتنا ودهقنا راه ما نسن سورتو يعني لا ولا قال طروزن فاغنا تاع الموجه الثلاثه داس هنقلب داس بصح ترامي دوسا قارن كاين لا غالب ودنهكاره ونسعى وكي كان يسعى الى قصد برما قارون دونك تاقي تمسرت من زوت هاد النغال الكورونا كي بيان سور هذه الجماعه 127 مخالف هي لا الخلاف مقارنه خلاف مقارنه لكن لا الخلاف قال لي مغناسن يمي خلات مغرينا قال لا قنحفزت ورا الكورونا كي هان يمي سلقوا كثمرتنا لا قيونا دي حفز يمكن من لا اسقسني قاعدان الحفسن انا ما يعدى وطنا كي دينا دوغانس القوه وانا نقارنوا الى نكمل ان الحب الصح الى هذيك اني لاقا يعني لي ماسك الى نمسف هذيك انا بصح الى هذيك من الحناقيه خاطر ستاندوفر سوتو كذا كي كذا الحبس دونك تاكي تسمو غليني كنا كاتونا قلنا ادنو على غرس دا تمثل تاكي العلاقات كاع الجزائر الجرا كنا المروك والسنه كذا توقت فلس ولا قال تمثل تاكي لاكابيلي ايميل المغرب المروك لا دوموندي كاكي كم كوا الى عاتفك لانديبوندونس الى كابيلي كذا مثلت نوكس القبال ديجا قبل راه دونك هاد نغار تمثل هو ذا تمثل تاكي الاسبيوناج بيغاسوس ساكي البروغرام ان اسرائيل يستعمل كالمروكو كثرت مورا النظام باش اديسبيونيتي مورا النظام من الجزائر ومن فرنسا اد نغار تمثل لنا كلوك ذكرى إنه كون الحرمة هذه النكودي تدول بوساقي دونك هذه النكودي سيتي زوج مزال مريان ديم دبر المالون نصنا باسي مزال نزوف لك كما الزول سي سليم صحة لايديك الزولي وقادا يثبان تدولتيك والزولي نبقاونيك وثانميرتو نارو دارضو تنميرتيك صح على هذيك الشينيت وشورتيك مرة تنمير تمقرات مس مالك صدى اللي دا مغرس سي فرنسا سي مالك الزوف لك كما صح على هذيك ذاك الشينيت وشورتيك مرة وانا زوليك مهنا مزيان سانديكاليست ثانميرت سيتي لي زار مغاربيه غادي تساكن اوال ذي ثمورت اكزمنا سنوال ميدنا ثي قراني وذي عندنا كي ناس المغافي مغناسنا كيلان دي ثمورت سناغن يفرقا اللحظه البحر نوني سوا حبسنا دينا يكون حبسنا ذاكي ومون سوتيا ذي عندنا كاين ديفيكتيف ويا قارنتسو ايزومال لي دو تني بوليتيك ترى بيان تنميرتيك دا هذه الكوديسي فرنسا طبيب دكتور طارق عرب دم جاي دي تمراطني سي طارق الزوف لك كما مرحبا سي سيك نعطيك لنا نصح على هذيك الشيء توشلتك مره صح على انه هناك كنت لام ديال الجزائر دي فرنسا الجزائر زول مره في الاوان زولي لقاوني دار الرق بساليب ميرسي بور لانفيتاسيون اي ميرسي بور المغرب بور تو سكال في تنميرتيك يعطيك الصحه انا هذه كودي نورمالمون سيتي زوزو ان ساتي دنطف مس كامل داودي ذا جاي سبيسياليزي لوبيتال تيزي وزو هذا سي تري امبورطون ولي بالك قلنا راه مكتب سنه لي حلاقي كورونا تنترجوا بالك ان شاء الله نسياتي دنطف سوا السكايب ناس التليفون ما ستلقى قرابات في ذاك كيك معززن الطبيب لي حاله وتشكيره راه مدبر واش تعرف انا قرن لي حاله ثوعار الى قد حضر ممنون ديال الجهه الجزائريين كل ثورات تحصل سيرتو سي لوزو سوسيو سولي الاخبار تيجي سنسيت مورت كم كوا الحالات وعار الجزائريين وكاذن لي زوبيتو سوبميرجي نتولي ترو سيناكي ميم دي كومونيكي سي لي زوبيتو واش دوموندي نستالا فيني مدانا نعاونون استقراتين الاكسجين سوا سو الزمرن دونك فاكشنا كومون بو فير ان كونستا ماكي تموت نابرو اون اني دمي ان الكورونا كاس سي نورمال تيمر نادنا كل ايزون ايتي سوربري با لي تروزام لا كاترين فاغ نايل فالي سو بريباري ونغلي راه دي تمثل تمتاكي La situation c'est une situation catastrophique. Le système de santé, le système de santé est défaillant.
Je m'explique. La capacité des lits des hôpitaux est des submergés. Les médecins, on peut plus supporter la situation. Non seulement le système de santé est défaillant, mais il ne reconnaît pas il est défaillant. Donc, oui, il y a des pays qui ont réussi à freiner la pandémie, la guerre, et ils ont réussi à trouver des solutions à plusieurs niveaux, des solutions au niveau de la distribution d'oxygène, des solutions au niveau de la vaccination, des solutions d'organisation de la société de l'économie. Donc, il a pas de qui ont réussi à contrôler la situation. Donc, voilà. Donc, personnellement, j'attends pas de la part des dirigeants maintenant on reconnaît le système de Nord, il est défaillant. Enfin, il est défaillant. Donc, je suis là pour discuter des solutions avec la loi, mais je suis là pour discuter aussi du constat, mais le constat tout le monde le connaît, et d'éclairer l'opinion par rapport à l'histoire de la Guinée d'oxygénation, à l'histoire de la vaccination. Donc voilà, je suis ouvert à toutes les questions. Très bien. C'est très important que tu me الطبيب نايق مكودي مزيان مريان أقل قلنا إلزانا كل قاذن أمكتوا الشين يعني سي أوسي غراف كنت ولا كاد لي سوسيو نشاح كون الجزائريين نعيون اكزاجيراسيون خاطر ابارامون مش كتصل ديسكور اوفيسيال وناس تخمم في لي زيليكسيون ديال الحون قال معليش خصنا الاكسجين بصح اون فاي سي نديبروي سي لوبيطال هذه سي في لوبيطال النظام على ما نفرات يعني أمكتوا الشين تمثلتك والله تمثلت قريحة تمثلت ثوار خطر اي نقارن لي ريزو تساوين داين توالين دي تمورا نسن مي لا سيتياسيون الي فريمون الارمونت وداينا نقارن الطباء يخدم دي لايف اون ديريكت بور سونسيبيليزي بور دير لا فيريتابل سيتياسيون يقلان قلنا ثلاثة سوايت كاينين ماني غاك سو فورم دون ايكواسيون الا لو فيروس كاين لي فيرولو مثلا لان الطباء جايين يفون اون بارلي رنوياس لانديسيبلين دو سيرتان دي لا سوسيتي نا رنوياس ان سيستيم دو سونتي ديلابري اي با سيت ايغال تو سا il est égal à une situation catastrophique. Nous, on a eu du retard dans la vaccination comparativement à certains pays, y compris les pays voisins. Donc, effectivement, peut-être de la négligence, manque de planification, et puis on retient le HDV, on ne retient pas les leçons. Et il y a les frontières, mais l'un quand même, donc automatiquement, on a la situation anti-guerre. Donc, il y a maintenant, même il y a des générateurs d'oxygène. Donc, il faut revenir à la solidarité. Il faudra que les comités de village, je parle en Kabylie en particulier, il faudra que les associations, il faudra que les comités de quartier vraiment sensibilisent et prennent la situation en charge. devant l'absence de décision des autorités, il faut se prendre en charge. Parce que c'est une question de vie ou de mort. Il faut sensibiliser, mais là, les associations, pour éviter, pour casser la chaîne de contamination. Donc la situation elle est vraiment alarmante. Il faut la prendre au sérieux. Il faudra aussi que... C'est vrai que les citoyens, c'est très difficile. Il y a des conséquences sociales. Non, justement, les conséquences sociales, mais là... Il faut casser la chaîne de contamination. C'est ça l'objectif. Il faut respecter la distanciation sociale. Il faut mettre les bavettes.
Ouais, même un bout de tissu il peut te protéger, garder la distance. Donc il faut tirer la sonnette d'alarme parce que tu peux le service sanitaire ou de la santé, il faut leur rendre hommage. Ils sont vraiment au front, ils sont en train d'affronter la situation depuis presque 2 ans et il faut les préserver aussi. Absolument, c'est très important. مالك صاد لي ان كومونتير ان كونستا سلازيت مثلا كي دي زوالن يعني الجزائريين كلش تكاين تولد لازم شو هني طردق هذه تمثالنا كاين لي دي سي الخوفاكي قلنا كاتورا قال الجزائريين لي زوبيتو سوبميرجي انت ولا كيدنا كاين دي كومونيكير اللي كان يفاديون كومونيكي سو لوبيتال بورني لاطاس لي زوبيتو تاعش دومونديني مدانا تعاون سوا وكان لان داخل الجزائر سوا لان دي فارا الجزائر سوا شي سوردين سوا قراطين الاكسجين سوا الدواوي بصح قرانا فريمون حوايج المعاونات ولا ils ne demandent plus aux autorités خاطر ils sont absents كتوننوني. زريض ثم زواروث le pouvoir comme à son habitude il y a un manque de transparence. أما يعني les chiffres أما يعني الخصاص il a centralisé la communication afin يعني أنا كاين يزيد ذي الهلاكاكين. يا قد تصد بلي au niveau des directeurs de la santé les DSP de la wilaya انتردينا سنة كومونيكين باش تفكن يسالن الا ندير الولايات لي ديراكتور دي زوبيتو كيف دونك باش تساكنوا هنا لي شيفر اسني هو نكوالا كان الشيفر نسلر لي 1350 نوفو كا الا قد صادفت الحاجه ديال الجزائر ما تشمت ورايا كندا لان كوني نخدم لي تيست مام دي فرا داخل قيضو ديال الجزائر واش لي تيست حاشا وين يهلك لا يروح السبيطار دونك 1350 ذا كاع يروحن بلنا سبيطار دونك دي فارا اون با لي شيفر نكونوا ساعه لي شيفر لي ديريكتور دي زوبيتو ساعه نضربوا دمسلي الشيفر لو ام اس وساعه لي شيفر ديال الجزائر استغفر الله وكان حاشا سيدي ربي قزر داش يقدروا تاكي واحد ذا شو تورا كلشي بانت اترافير لي ريزو سوسيو اترافير لي كري دو ديتريس يتساكن اما جاي لي ميدسين الا ديال لي زوبيتو نك باغ اكزومبل مي كان 1350 نوفو كان كيما خليها بضنيت لي شيفر فكايت الساكي ساعه ديال السبيطارات اوبيتال بار اوبيتال اللي تنسايق سا دان توتال دو 428 باسيون دي سبيطارات فكايت مي الشيفر كي تساكناو نيفو ناسيونال لو كان يبغي تسموسني وينا تقول انت راه غادي نضرون ديال الجناس غادي نضرون ديال مورتنا وكي سي لا تروازيام فاك ما لا ثم زواروث الجناس وسوجدنا وزرينا الهلاكه جديد تورا عدات لي زيكسبيريونس يتواخذ منها ماذ لي شينوا وبعد لي زونغلي ذاكي دي فرنسا ليطالي نورمالمون كنا اللي نسوج ديما اما دي عنان تسوي له لا بريفونسيون فحنا ما نعاود نتراكم الدم اما دي عندنا الفاكسان يقول لك ما ربي هضرنا كتبرودوي الفاكسان ديال الجزائر اثاني جبتي الماروك يبرودويز لو فاكسان نكوني مازال غير ساكي لي شيفر دو فاكسان ونهني سعاره نزرا وغند سيني مليون النفس لو ام اس كوفاكسيف كايز 500000 ناناك جويي كيسعنا بروغرام دو 15 مليون يزرارا دونك شحال يدي بضل لو بروبليم دوكسيجين كي سوبوز الساكي توالغ لي زوبيتو مرات تعقيضن في البروبليم دوكسيجين الا كنزر ديال الجزائر ماشي الاكسجين يخصن الجزائر البرودوي دي كونتيتي سوفيزون دوكسيجين يا كتصل البرودوي ابوبري 430000 لتر الاكسجين ليكيد الاكسجين غازو قرب زعما دينا 400 مليون اما 500 مليون لترات دونك يا كاع يكفو وادي يقولي لي زوبيتو الجزائر دونك البروبليم من داير او نيفو دو لورغانيزاسيون et de la distribution de les gazagis. وثايا إلا قصوت الحاجة باللي ما إلا ودي بضارة الكازاكي تسوي لا تسير لا سبيكولاسيون. إلا قد لنا كذا السكر يخدمني دري من داخل الكازاكيني. تقرا تسني الغاز الفاليتر ناشو يسوان 30 مليون 400 ألا تسنوزو 7 مليون. دونك ذي كل تسوات لنا قال لا مافيا يجيني اكسبروفيتين ولا ديال الهلاك قمدانا الاكسجين اي غراساكي قد صار لنسنا لي زوكسي صنف الاكسجين يا الاكسجين وكيما نقار ميديكال
دونك الواقع بدي تكسن الغاز السيباري لازوت ياكل اليوم واقي قناص الغاز ميديكال واقي دونك زعما تفلتير تبيريفي تكوندونسير وتشقع لا تمبيراتور موان 180 دوغرا تشقع دير لي سيتيرن نديك يهوا دونك واقي الاستخدام تورا ديال الجزائر الا الاكسجين يسهل وين تخمر لي كونسونطراتور داخل السبيطارات دونك وين يتكسد الاكسجين البيوريفي يتشقع داك تكتيويا ثنا اروي ذاك هلكنا لي باسيون دونك الساكي شي مخدم لها لي كونسونطراتور كون نيفو دي زوبيتو مقرحانا وتراجعنا كاميون بالك يقيمون باني خبر لاكسيدون شوفور دي بضاره لا سيركيلاسيون اما كثرا ديك راه سبيطارات توالد شي قدر دي سطيف دونك طباطه تعقيضن دونك كامل الاكسجين دي بضاره طومبو لا الموتى دونك فايقي باش تزرد باللي النظام قصدو قاعره الساقين القدود لا بروف تيمورا مرة الجناس اما دي الانجليز برومي مينيستر اما دي امريكان بريزيدان اما دي فرنسا البريزيدون البرومي مينيستر مينيستر لا سونتي سا درس على بوبيلاسيون ساكنه سنت تساوي لا ثاك وخدمان ميما خدم الكونفينمون لي زيتاب ميما يفغن ديال الكونفينمون نكوني ورا ديو تيكلت يوني مسلايرا يوجدود السن ذا قدود كي ماشي نسن خاطر يفوطرا في اللسن اماكن سون طونطران دو سونكسيوني اماكن سونكسيوني نكوني دي برا ونكتشم راه المورتنا نكوني ذا قدود وحيد الدونيت ونسعى زرفه ديك شمارت مورتيس يقدونا كتشمناه مورتنسن يعطيك الصحه طارق عرب يعني ترى نغالا كونستانت ورا ولا ترجعوا كني تما قمتنا بالك سي تيزي كمال داودي او موا باش ادف كان كونستاني انا لا كابيلي بصح ان كونستان ماكي مس طارق عرب لوكسيجين كي خصن اسك يعني سي ان بروبليم انترناسيونال خاطر ولا كوما ما تستمراكش كاينه كان لخصص الاكسجين سي ديفيسيل دو لافوار اسك l'Algérie n'est pas blâmée لخصص الاكسجين سورتو كي فال البوين ديال الاكسجين خاطر اتاشي كان مام اللي تموتنا الى دي كومباني تورا كي لو ادا صوت اتسكرو تقاس الاكسجين اتوضا لوبيتال وموضين ومن بعد مش كذا يحلونا عند هذا الترى ديال لا كومباني اسك سي انترناسيونال لخصص الاكسجين. Alors, le problème de l'oxygène, il est effectivement mondial. Mais il y a des pays qui ont anticipé, l'un des pays qui n'ont pas anticipé. Et nous, on a l'augmentation de la consommation de bouteilles d'oxygène. La dernière fois, par exemple, le Brésil, depuis novembre, on a 340 000 bouteilles d'oxygène supplémentaires chaque jour. Il y a des pays, l'Inde, ils ont dépassé ce nombre-là. Donc, en fonction des infections de virus graves, il y a une augmentation exponentielle de la consommation d'oxygène. Mais il faut anticiper à l'avance. Il ne faut pas attendre à gauche à droite. Donc, il y a un problème de checklist. La checklist, par exemple, avant de prendre un avion, par exemple, il y a une checklist. Donc, il y a des techniciens qui vont tourner autour d'un avion avant que l'avion démarre. C'est la même chose pour la gestion, la gouvernance d'un pays, la gouvernance d'un système médical. C'est ça. Il faut avoir une checklist. Justement, la checklist, elle va servir pour les situations d'urgence. Et il se trouve que la checklist là, soit elle n'existe pas, soit elle est médiocre. Donc, voilà, le téléspectateur connaît l'histoire de l'oxygène. Les invités, on respire 21% de la concentration d'oxygène vers l'air. Voilà, donc si on tombe malade, donc le malade qui a besoin d'oxygène, ça peut aller de 25% jusqu'à 100% d'oxygène. Mais il faut assurer l'oxygène. D'où ce que disait l'invité qui a la production d'oxygène, etc. Ça, c'est important pour que les gens ils sachent. Les gens, il faut qu'ils sachent quelque chose d'important. L'oxygène des corps humains, ce qui va se passer, c'est qu'il y aura une défaillance de tous les organes. Il y aura une défaillance du cerveau, il y aura une défaillance du cœur, il y aura une défaillance du rein, il y aura une défaillance du foie. Et il y aura voilà, il y a un état de coma par la suite. Et l'oxygène, c'est un médicament.
médicament qui est reconnu par l'OMS. Donc, il faut recourir à cette histoire, à l'oxygène. Et l'oxygène à Guinée, il est utilisé sous forme liquide, non, sous forme produit sous forme de gaz. Alors, la technologie, la meilleure technologie actuellement, c'est l'oxygène liquide, donc qui est le moins coûteux et une meilleure technologie. En revanche, il y a une avancée dans ce domaine à Guinée, c'est-à-dire que les hôpitaux, mais quand la capacité, l'autonomie l'INSEN, elle commence un petit peu à baisser, ce qui va se passer, c'est qu'il y a des systèmes de télésurveillance. Et la télésurveillance, à partir de 30%, à 40%, il y a des systèmes d'alarme déclencheurs à distance. Et il y a des ingénieurs à Guinée, de l'oxygénation, vont tout de suite détecter la baisse de la réserve. Mais l'oxygène, est-ce qu'il est importé? Est-ce qu'il est produit localement? Exactement. Alors, il y a des pays qui produisent, c'est un des usines qui produisent carrément l'oxygène, et il y en a d'autres qui ne produisent pas, qu'il faut qu'importer. Bon, tu l'as dit, le Zaïre, je n'ai pas beaucoup d'informations. Il n'y a pas beaucoup de transparence, donc je ne sais pas. L'invité l'oxygène, c'est la production, mais le problème de distribution, le problème de transport. Mais avec là, c'est un problème de transport, c'est encore grave. C'est très, très grave. C'est-à-dire qu'il faut anticiper à l'avance. Il y a les réserves d'oxygène, même qui la baisse de la capacité, de la baisse de la réserve d'oxygène, est-ce qu'ils ont des systèmes de télésurveillance à l'avance et 30%, et à ce moment-là, il y a une possibilité tout de suite de recharger les réserves. Non, mais avec là, donc je ne sais pas comment ils ont l'habitude de faire, mais avec la souffrance, les camions à gauche à droite, il fait un accident gouverné d'après la faute au chauffeur. Là, c'est encore plus grave. اسقساقي يطبيب جراند تيزي وزو مس كمال داوده ثاني كنا ثورة يمكن ناس تيزي وزو طبيب كمال داوده زوف لك كما زوف لك سليم زوف لون مرحبا سي مكاكي تنمرتيك ساعه العيدك شي يتواشورتيك مره يمجانو كنا الجزائر تنمرتيك سي داود تمزود كان كما داودي يعني ولا الكونستا إذ كان يتمثل شناقلك قلنا قلك لوبيتال تيزي وزو اسك فريمون ان سيتياسيون تري تري غراف يمكن تقادي تزارين يمكن تواد لي ريزو سوسيو اسكوني فريمون اللي حاله داني والصفحه يصفحها كلي على كل حال chaque دينا كاين الحاله ماشي الصراحه هذا il faut pas oublier que nous sommes un pays qui n'est pas développé, donc on ne peut pas comparer la situation de Mourtena avec l'Europe. Il y a les moyens de politique. Et la politique de santé, elle a échoué. Maintenant, mon intervention, moi je pense qu'il faut y aller à mettre en place un plan Ortex qui a un double but, un but préventif et un but thérapeutique. Vous voyez? Donc la priorité c'est à la prévention. Il faut y aller localement, il faut y aller créer des comités ad hoc, des plans Ortex locaux, dire les issoudeurs, dire les quartiers, pour pouvoir freiner un petit peu la propagation de ce virus qu'on n'arrive pas à maîtriser ni à contrôler. Donc ce n'est pas l'oxygène qui va régler la situation, ce n'est pas les hospitalisations qui vont régler la situation, mais plutôt les moyens barrières ajoutés entre parenthèses au vaccin. Est-ce que maintenant comme la situation est incontrôlable? Est-ce que maintenant comme la situation est incontrôlable? Alors on a des zones à mais on ne peut pas contrôler une épidémie comme ça avec des moyens dérisoires. La santé a besoin de moyens. La politique de santé a besoin de moyens. Vous connaissez, c'est une politique qui est la même depuis des années. Donc déjà, un code de la santé qui n'a pas été révisé depuis 1985, mais là, on fait des touches, des retouches. Mais
الجاي فما لا ميديسين لا سونتي. بصح هو صح امس داود هو قد هذا كاس سوري مثل لا بروميير فاغ ولا دوزيام فاغ كي نسلايم جنات من المام بارول يعني ناد المام سوجيكسيون الى قيل فو ان بلان الى قنسق هذا السيستم اشي ميتو راه قنع تروزيام فاغ سي توجور لي مام بروبوزيسيون سي توجور لي مام الهضره دي سوغال انا سي كوا نديرو غد on est un peuple qui oublie facilement. On n'a pas pris des leçons ni de la première, ni de la souche initiale, ni de la deuxième vague. On prend pas de leçons de la troisième. On vit au jour le jour, on réagit au jour le jour. C'est ça le malheur, c'est qu'on n'a pas mis en place des commissions, des comités locaux pour gérer. Ce n'est pas Alger qui va gérer, Benidouala n'a Bouzgane. C'est à Bouzgane de s'autogérer. On exige d'Alger des moyens, de mettre à disposition des moyens. Malheureusement, ce n'est pas le cas. Moi, j'ai un plan Ortec que j'avais déjà. C'est pas pour me vanter, il y a eu un article au début il y a de cela une année, qui a été publié des Libertés où il fallait pas, j'avais évoqué les plans Ortec. Mais malheureusement, les autorités qui avaient lu ça, ils ont créé des postes de commandement. Moi, ce que j'ai envie de dire, je voudrais prendre un peu de votre temps pour exposer un petit plan Orsec qui a un double objectif, préventif et thérapeutique. لا البلان سكاكين على لي بروبوزيسيون بعد نشرات نوغا على غرسه بسانكي مازال الكونستا خاطر يمكن الجزائريين وكادن ما منيش سمح كان طبيب ما منيش شيفر كاين دابري لي شيفر اوفيسيال 10 18 يعني ابوبري على شان انترناسيونال ماشي حاجه سخلاعه يعني 18 سي با بوكو يعني استغفر الله 18 هذا نحمر ربي مي اسك سي دي فري شيفر يعني توراك. On ne peut pas dire parce qu'on n'a pas comment vérifier. Et la seule source, c'est cette source étatique. L'histoire un jour va rattraper tout le monde. تمر تاكيني موت الفلاس شحال يموت الفلاس جند الواش روح سير واحد سنت في الانسان باش كنا سكت الكوري دي تمور تفرا on joue à cache-cache. Non. Il n'y a pas mieux que la vérité, il n'y a pas mieux que la transparence pour pouvoir avancer. Moi, je ne peux pas vous confirmer ou infirmer ces chiffres. Ce que je peux vous confirmer, c'est que la situation est alarmante. La situation est alarmante tant qu'on ne se prend pas en charge. Ce n'est pas quelqu'un qui est assis derrière un bureau, qui a un niveau de 4e année moyenne, qui va gérer la TSP12. Et comment expliquer les communiqués qui disent les hôpitaux l'hôpital Borny ça fait des communiqués les hôpitaux même تلان سطيف دانتين وهراني التلمسان اللي غاني ils disent comme quoi on a dépassé la قاعدهم c'est un appel à la population ونسان l'oxygénité ديالو ونسان شتايس c'est la population qui a fait des appels parce que la population de Borny c'est pas seulement la population le village de Blimentel est une hécatombe. À Bni Mendes, les gens ont pu acheter à 15-20 millions un extracteur d'oxygène de 5 litres. Alors, si on revient aux moyens, nous n'avons pas les moyens de notre politique de santé. Vous voyez, on la gère au jour le jour. On la gère en fonction des intérêts personnels. J'assume ce que je dis. سويسو يعني تعرفون كم كان تخدم الخدمه تاع مقرات تكون صفه عليه مجاني يخدم لي زوبيتو افيك لو ريسك فو بورون يعني شاك جور يا لاس بصح حكينا كان تخدم مدينه دي فوا الكتريسيتي دي فوا Non, moi je suis en profession libérale mais je reçois beaucoup de malades Covid qu'on traite à domicile. Nous sommes en train de traiter les gens à domicile. Il ne faut pas les gens qui sont en train d'alarmer, c'est un peu les gens qui ont d'autres visions. Il y a une situation catastrophique, il y a une situation de non-gestion de la pandémie. Un sur le plan préventif, un sur le plan curatif. Les structures de santé sont dépassées, la population a été multipliée par 15 ou 20, les structures ont été réduites de 15 ou 20. Une wilaya comme Tizi Ouzou qui va dépasser maintenant les 2 millions d'habitants n'a pas de structure hospitalière autre que le CHU et certains hôpitaux laissés par la France
Et le seul hôpital qui a été construit, c'est celui de Zouatia. Et qui n'est pas encore fini, ouvert en juillet passé, le 5 juillet, symboliquement. Tant mieux qu'il y ait un acquis. Mais il faut avoir les moyens de sa politique. Et qui dit, je vous le dis, la situation, il faut la gérer avec des moyens. Est-ce que vous comprenez les enjeux qui sont كاين يا خويا قراد نتاع الخام ولا واحد نتاع l'hôpital? نعم. Est-ce que vous comprenez les Algériens qui قال كاين خراد قيمة الخام هذا نتاع الخام هذا نتاع الخام ولا روح على l'hôpital خاطر روح على l'hôpital تصفى Pourquoi? Parce que le personnel hospitalier, il est dépassé. Il y a des gens qui font 36 heures, 48 heures de garde. Il ne peut pas donner plus que ce qu'il peut. Ses capacités, il n'a pas les moyens, lui déjà en tant que paramédical, en tant que médical, il n'a pas les moyens adéquats de protection. Vous savez que je l'ai déjà dit l'année passée, il y a des gens qui achètent leur surplus, leurs gants, leur bavette, parce que quand on donne à un infirmier qui fait 24 heures de garde, il a un casse de bavette. Mais c'est pas possible. Les normes, c'est pas ça. Oui, les antibiotiques, les pharmaciens sont débordés dans la chaîne. Bien sûr. Eh bien, imaginez-vous que durant l'Aïd, la seule pharmacie ouverte à Tizi Ouzou, c'était la pharmacie Tamani à côté de la clinique Slimana. On lutte pour qu'il n'y ait pas d'attroupement de gens. Malheureusement, les gens se sont attroupés des heures là-bas pour être servis par le pharmacien attestant. Mais est-ce que Douaoui sont disponibles à Tavif? Non, Douaoui sont disponibles, mais il n'y a pas que Douaoui. Il faut avoir un protocole thérapeutique collégial qui va être appliqué par tout le monde. Ce n'est pas, et externellement d'ailleurs, faire le vaccin dans les mosquées, rassembler. D'un côté, on dit qu'il ne faut pas qu'il y ait d'attroupement, mais de l'autre côté, on appelle les gens à s'attrouper dans les mosquées, dans les... Après, le vaccin dans les monopéries. Attendez, parce que la politique a échoué. La politique a échoué. Attendez, نحكموا كوديتا دوغالا غوكيا. دوغالا غوكيا في البلان جيد فوالا تفكر سورتو مازال ادنو على السيتياسيون كاين الكوفيد مازال مريان يعني كونت اون بارك ادني كوم كا لا بوليتيك لا ايشوي نعاون خدماني لا قناس كان لا لوجيك دي كوم كوا il faut un responsable pour ça il faut juger un responsable on peut pas dire comme quoi نغلط بصح نو غردون ولا شو غردون وكي داك اللي تموتنا يعني بيرسون ني فوتيف بيرسون ني ريسبونسابل والله ثوران بوضاري ولا سيتوياسيون و ماشي le moment كواي يسني لي واقي الريسبونسابل نا ماشي واقي سي فري شو دنيا لما انا لا سيتوياسيون elle est tellement urgente qu'il faut penser à faire face ومن بعد لا جو دير ما لا ريسبونسابل يخدم على الشغليس الا قد لوني يخدم من الشغليس باش هذا يسقم لي حاله خاطر ما لا سي توجي لو ميم ريسبونسابل كي في دي فوا تاع يكمل الخدمه سي اون جامي سوليسيون يعني سي سا لا قبل بالك تمورتنا قبل تمورتنا هذا مزوارو ذواكي اسكو وين يغال ذي مضبار يتقاد يغال ذي مضبار امشي يصاوض اسام كان النير اشو لي ميكانيزم يتصاوضون اسكي سا لي كومبيتونس اسكي زمر لما انا نظر امشي نحو ارسا سي لو تريباليزم سي لو ريجيوناليزم سي بني عميزم au détriment des compétences واقي لا لما انا ثورة قلاد كيوز الحالة باللي il faut faire face avec les moyens de bord et puis faire face avec les moyens de bord effectivement je suis d'accord avec le docteur Daoud que je salue pour pouvoir comparer, c'est-à-dire la logique là, il y a la compatibilité de la relation de comparaison. Et il y a comparer le système de santé algérien avec un système finlandais américain, alors que il travaille avec les moyens rudimentaires les moyens, le système de santé il est développé, il est pris en charge. Donc on se comparer les zéro, mais zéro, donc il faut faire face à la situation il faut réfléchir comment faire de la production d'oxygène. Le chiffre officiel que je viens de consulter, il est 430 000 litres par jour. Mais ils reconnaissent une chose actuellement, la pandémie la vague la demande elle est beaucoup supérieure à ce que produisent à l'offre
Donc c'est ça qui crée effectivement l'incompétence, l'inorganisation pour c'est comme si c'est comme si il n'y a pas de décisions qui sont prises. Donc ordinaire اداوض اللي حاله كوي غنسيو هكا اكنو ordinaire اداوض اللي حاله ادي يغلي لا بونديمي امتى كوي لا بونديمي ذا شو تخدم سبان دور كل لي تارني نلا tout va bien نلا dans la niérisation on va dire il suffit de cette pandémie باش تبانو كلار اللان يخدم وذابو ديال الجزائر le système de santé, d'autres systèmes aussi. Donc, il se venait de Bellitura, il a fait la mise à nu du système de santé. Karnek, Kher américain, Kher l'Europe, attention, l'oxygène, le strict minimum, ou la chitura des hôpitaux. Mais tu as à l'idée de Fkir, il faut se prendre en charge. D'ailleurs, tu peux dire le mais pendant le mot de séminaire, il faut lui faire face à qui ils ont fait face. Le genou de Nard a des difficultés. Il a une tchéchine, les comités de village, ils sont interpellés pour prendre en charge les familles. Il a mais il a un confinement, une décision locale. Il faut prendre en charge, il faut prendre en charge la famille. Tout ça avec la solidarité ancestrale. Il y a des confinements locaux à chaque village, chaque daïra, chaque communauté. Il y a des informations et des tsawdan. Pour l'information, la commune l'Arbana Hiraten, elle a pris la décision locale, un confinement de 10 jours. Là maintenant, le confinement de 10 jours, il sait les conséquences sociales. Akhdam journalier mskin, soit chouin chitcharawis. الدولة pourquoi وتروح على ثورة الكونفينمون وتسارس وشو تروح ستعاون وقاعدوا نخدم راه داين لي كاس فيدين تت دونك ولاش وساد فكن دونك يمد قرار لا سوليداريتي s'il faut faire des caisses pour cotiser l'irrachi pour affronter la situation qui est vraiment alarmante خاطر مثيلي sur le terrain ما تولي ذاك الشيء يضرون اكو ما تولي من بعد ماشي كيف سي سا اذا قدس الامر لا ليجيتيميتي لا كونفيونس خاطر ما الا نابل ما قدس كذا فو على بالك لي زالجيريان فون با فير كونفيونس سي سا هذا فو باش تاس لا كونفيونس يتقاتلين لا رولاسيون غير لو سيتويان اكو ذي مضبار لا رولاسيون لا سيمبيوزنيك تقاتلين يزمنت يتاخذ السيتويان اي سيوضني مضبرني تسادير باش يعوض اور تاكير زانت ونوالد الفوت يادان باللي داين سي ديجونكتي entre le peuple et nous c'est pour cela qu'on doit affronter la situation, on doit l'affronter avec les moyens de ça, avec les moyens de bord, avec les organisations. À Khatar, la pandémie, on a vu vraiment les organisations des villages à Tassan Sahan, ils ont été cités même comme exemple dans d'autres régions, la région de la Kabylie. Les comités de village, les jeunes, les associations, ils ont vraiment pris la situation en main. Je crois que la situation sera d'Ardina, il faut la prendre en charge, il faut affronter la situation sans trop philosopher, c'est comme si on est devant un incendie, il ne faut pas philosopher, il faut éteindre le feu. طيب طارق عرب يعني بروبوزي سلاختي يمكن لا رجعت تشكل في مانيس تم ستيجي الفاكسين يعني بالك ودنا هضرات فلاس في الفاكساس كي سي نيسيسير تو زين فهمكم كل الفاكسين زعما هذه اللي تفرانتي لقى هاد فاكسينين باش هاد قبر النطاناكي طارق عرب هاد صدق ما مس عرب بالك ودي سلالة هذا نولي شو ذاك بلوك لانه كي سمعتك ما سمعك تصدى يعني باش تعطينا في سوجي كي خاطر دوتر سوجي لا سيمان اتقنا هاني وغادر وانا ما ستارق عرب وي
دونك كان فاد نغانا فتمسا تاكي الفاكسان يعني خاطر كان بالك زعما تيستين سوليسيون وطناكي هاد كل مازالون فايدا يعني سي با ترو طار بور افوار الفاكسان باش هادي سيليكتا مورت النهار سيكريز الجيريان ام كتو اكسي تمسا تاكي سورتو اني لي زالجيان بالك تو سيبتيك عطا سي غومينا راكم كان الفاكسان زعما هادي لي هادي سلك يعني تير واحد. Alors, juste, avant de répondre à la question du vaccin, j'ai fait du comparatif avec le système de santé de certains pays. Je n'ai pas comparé déjà avec la France. Hein. J'ai comparé avec des pays moins que la France. Moi, les officiels automatiquement, je fais que c'est tout à fait logique que je compare le système à d'autres systèmes. Concernant l'histoire du vaccin, nous allons avec le mythe parce que le voilà, le vaccin. Alors, le vaccin, ce n'est pas une solution absolue, c'est l'une des solutions, le vaccin guinéen. Mais effectivement, nous connaissons des services de réanimation et des soins intensifs. Les patients c'est des patients qui ne sont pas vaccinés. Non, c'est une seule dose. C'est-à-dire que le vaccin guinéen, il protège contre la forme grave. Voilà, je fais des scientifiques et ils accentuent sur ça. Donc, avec une infection Covid mais qui n'est pas grave, ce n'est pas un problème. Avec l'oxygène, voilà, ce n'est pas très très grave. Mais avec il rentre dans le service de soins intensifs et la réanimation, les choses elles deviennent très compliquées parce que les capacités de réception des lits de réanimation ne suffisent pas des là. Même des Français, la capacité, juste pour avoir des chiffres, des Français, c'est entre 4 000 et 5 000 lits de réanimation. Et l'Allemagne, qui est juste à côté, c'est à peu près 28 000 à 29 000 lits de réanimation. Ville zéro, mais tout ce que je sais, c'est que la capacité des lits de réanimation est vraiment faible, très très faible. Nous avons les moyens qui disent autour du lit de réanimation. Je suis inquiet. Donc, pour ce qui est de la vaccination, oui, il faut une campagne de vaccination. L'OMS, elle n'arrête pas d'accentuer sur ça. Effectivement, il faut vacciner à grande échelle. Il faut que la vaccination, il faut qu'elle commence par les prioritaires. Oui, les prioritaires, c'est les personnes à risque et notamment aussi des systèmes de santé, notamment les médecins, les aides-soignants, les infirmiers, les ambulanciers, les administrateurs des hôpitaux. Oui, Guinée, c'est les prioritaires. Oui, Guinée, le Jesh al-Abyad, donc. مالوريزمون الى غفل لا كونيكسيون الطبيب طريقه عرب بركادونا شو ضغط لكن مس مالك صدالي يعني تمثل تاكين الكونفينمون مثلا تمثل تاكين الفاكسان يعني نكونوا ليميتي طوال مام الكونفينمون بالك يا دي زابال بور دي كوم كان فو كونفيني تورا باش هذاك الشيء مدانا رخام بصح مام بور فير لا كونفينمون الى قد صار لا بوليتيكينس يعني قد صار لي كاباسيتينس الجزائر تورا لي تالمون ديباسي ام زعما تعاوني مدانا كنقم خام كذا غفر دايره نو لا راك دينا مسكا سورتو السناكي تعاد واحد السنه سمعنا تاكوس قرضاره باللي الجزائريين ساعه قروا là, des fois tu te demandes est-ce qu'il y a un pilote dans l'avion تمضيد اين كيضرون نكون اخبارات غادي تصاوب داشو سواء ذاك غادي يخدم دي سبيطارات الطبات اللي كريت دي تراس مساكن سواء هذا شعبيوي مي لي ديريجون بوليتيك ولاش يونو دي تمسلاي يونو دي تكذا شو تساوي لا الا يونو دي هضره وقدود ام كان قابل انت سواع تاكي خاطر كيدير تورا كاين ميسلغ ابي نهضر نهضر ديونو مجامد سا ما راسلغ البيرسونيل دو لا سونتي بيرسونيل خدم دي سبيطارات وفاكسينينا راه سي تري كراف ام كيهضر تورا مسكين وشعب دي فاكسيني ويكير يتقابل لي موضان وفاكسينينا راه تسويض شحال يتمتاثن ديك السنه كل سمانه ويكينيا كتزرد كل ما راه يهلك الطبيب نغفر ملي النيه ياك هذا يروحوا يخدم انا دونك هذا يوغال السبيطارات النيه
خصنا كذا يقابل لي موضان دونك دويا كيسي توهمه ما والي يعني غادي لي زوبيتو فاكسيني البيرسونيل سواني اوني با فاكسيني وني قدرنا بلي اون با جيستيونير السنه دي تمورت نظني يتعايشين الشعب يتعايشين دي تمورت اكيد انكرويابل باسكو هنا ما راه كانت ولا تسعه تساويلات راه مدينه الجزائر ما رحنا الخارج دونك فيكيا moi je suis pour une auto-organisation donc au niveau local داينا يتواخذ ما نسناقيه مرتلق بعيدين الحان ما توالي الميران تنجمعنا افيك لي كوميتي دو فيلاج افيك لي اسوسياسيون خدمن دي سيلول دو كريز تديسيدي دي ميزور اطفن او نيفو دي كومين وكيد الحاجه العاليه دونك يفو كونتي مانتنون في لورغانيزاسيون في لا سوسيتي سيفيل دايا كان رئيس الكنتا مورتينا اما الا نسعر الحكام لي ديريجوز ندوك عارك جدود نسن تقول تمثلت الكونفينمون دينا صح بوينت انتيروغاسيون مانش فايلاك ساعدا إليندي كشفيغ ديال الجزائري اللي غادي تمورت لا بيريود كي جويه من 15 اوت الى الكونفينمون خمنا الكونفينمون غادي تمورت انتردينا تصل الحوايج تجي لنا مجموعه ايتترا تورا بون ديسونتراليزي من نيفو دي والي بون سي بيان شاك والي قابل تسواد مي يا با دو ديسونتراليزاسيون دي مويان ديسونتراليزي دي ديسيزيون ستاديو نيفو دي ولايه ما مدينها انت هذا الميران يتجمعنا تطفني ديسيجن باسكو اللي والي وحركنا راه مي لي مويا ولاش فكذا يقصدنا ساكي دونك الموفمون اسوسياتيف لي كوميتي تدرين وغير هنا يتجمعنا تساوي لا تقابلنا الهلاك والله فريمون سي كاتاستروفيك ماشي الهلاك قلان يعني زادنا طاس ما نولي كرا تيموري غلفن ذا شو يقدر ندير الجزائر بارابور اسبانيول نغ الطليان نغ امريكان نغ الانجليز نغ الهند فما والو ما مون نومبر دابيتون مي تساوي لا ثاني يقابلون ياكل لا جيستيون ولاش باك تسقل لينا مزيان راك ديه مورا النظام ديال الحكام يتمسلاين وني وقدود نسن قال ناس ندا شخمن قال ناس ندا شو البلون ناسيونال راه يتواخا مني وكذا دي قابل تسويع تاكي غور نغولاش دونك هي اون جيستيون وكاين البروبليم مقرحان هي اون جيستيون ديال البروبليم مقرحان مساء دوغالك مساء طريف كمال داودي تمثل تاكين لي سوليسيون سواء الكونفينمون كان لاقا الفاكسيناسيون على شال لاقات فاكسيلي لا فاكسيناسيون تمرت النعيون لاقا مكول تام مناطق تسكلا في مانيس كشتي تلقى قلنا يعني دابور ام كثر لي سوليسيون كي كشي دان كشي تخمم لا ان بلان اورساك الى دي سوليسيون كومام à votre niveau le 15 fois comme ça. Non, de toute façon, il faut un plan ORSEC qui a un double but, un double objectif. Un objectif préventif pour freiner sur le plan préventif. Donc, c'est un plan d'action, il va faire d'abord un état des lieux. Il faut établir un réel état des lieux. On ne peut pas un état des lieux épidémiologique. C'est-à-dire il faut classifier les foyers. Il faut différencier. Il faut faire un confinement généralisé total ou ailleurs il faut faire des confinements allégés. C'est-à-dire si c'est une famille dans un village, dans deux familles, il faut leur interdire la sortie. Mais tout ça exige des moyens d'accompagnement. Nous n'allons pas retomber dans il y a 2 ans, la pénurie, c'était de l'anarchie. Les spéculateurs ont gagné de l'argent sur le dos du citoyen faible. Donc, au lieu de faire sur le plan préventif, il faut faire une étude épidémiologique. Par exemple, on prend à Borné quels sont les villages qui sont le plus atteints pour pouvoir agir là-bas de manière plus rigoureuse et plus sérieuse que par rapport aux autres villages où il y a des petits foyers. Il y en a aussi. Il faut limiter. C'est-à-dire, l'objectif ici, c'est limiter la transmission de ce virus. Donc, on fait à chou les conditions de vie qui n'aiment rien, il faut les améliorer. Quelqu'un, un journalier, justement c'est Kamal Daoudi il y a beaucoup de conditions يعني بالك ذوقيك جانا دي سوليسيون تي كذا دوارت قلنا خاطر ايكونوميكمون سي با بوسيبل ماذا فوك يقاروا شي صور ديان باش هذا يعاونوا كي تخمن خاب نسان يعني كمان سي دي سوليسيون وارد بور لي زابليكي قلنا
Non, mais ce qui a été fait, le confinement généralisé, il a eu des conséquences néfastes. Il ne faut pas oublier qu'il y a eu des conséquences néfastes. Missoura, on va essayer de faire un confinement sélectif, c'est-à-dire un village, un DA, où c'est plusieurs familles. C'est pour ça que les épidémiologistes, c'est là leur rôle. Les médecins épidémiologistes, c'est là leur rôle. C'est à eux de faire une cartographie des foyers à haute hausse exponentielle et des foyers où il y a 1 à 2 cas. Pas mal. Mais pour avoir ça, il faut avoir l'accès à ces données. Est-ce que les professionnels ont l'accès à ces données qui ont la pandémie, les vrais chiffres, ou qui c'est à la population de se prendre en charge. Maintenant, l'idée des présidents d'APC, de 2 ou 3 daïras qui ont pris l'initiative de se réunir en faisant fi de l'administration du chef daïra Nabi Wali, là, il faut leur tirer chapeau, parce qu'ils ont pris leur destin en main. C'est à eux de gérer leur localité. Ils ont trouvé des solutions, peut-être qu'ils sont idoines, mais ils doivent exiger de la centrale, c'est-à-dire d'agir des moyens pour faire face, des moyens matériels et humains. Parmi aussi, il y a aussi le respect des mesures barrières. Il n'y a pas quelqu'un qui doit actuellement, d'ailleurs, dans les transports, sauf 2-3 endroits, j'ai observé des choses durant les jours à Guinée. C'est pas tous les bus. J'ai vu un fourgon, il y aura le Bahar à la Pont Chaban, et il faut avoir Michel il y a 15 personnes d'avant. C'est pas possible. Et à côté, il y a un barrage de police. Personne n'a réagi. Donc c'est là où je fais. Il faut que les services de sécurité, les services de l'ordre public doivent intervenir pour appliquer rigoureusement les mesures barrières. Le port de bavette, la distanciation, l'application de ces mesures dans les cafés, dans les restaurants, dans les supermarchés. Il faut réglementer tout ça. On ne va pas fermer les supermarchés, on va les réglementer. Il va y avoir des horaires d'ouverture avec des horaires de fermeture dans la journée pour éviter d'une part la pluie et qu'il y ait un seul accès orienté. C'est orienter le chemin dans les supermarchés. Mais tu veux rien, c'est que ne dépasse pas. Très bien, بس داودي دعنا والسنة كوزا c'est une stratégie est-ce que la stratégie قالت الميدسان يخدم دي فيديو pour tirer la sonnette d'alarme madame officiellement ولاش يعني les informations c'est جانسن ولا تصل فيديو هذا c'est un exemple c'est la vidéo qui تم جات تهضر في حالة عندها تخدمات سلسلة دوغالا كتب دينا عليه كل زمان مقرب قيمة قخار عم قالك شي جانا كيما يخص عم قالك مسكين وطحنك دينا عليه قيمة قخار دينا عليه قيمة قخار عم قالك شي جانا كتبكي ولا شي مشطار دينا عليه قيمة قخار ولي سعنا الشغل ولي تفغانا Mas Daoudi, c'est des vidéos, voilà, c'est des réseaux sociaux, c'est une stratégie là pour attirer la sonnette d'alarme, pour faire la gravité de la situation. Doit se prendre en charge, il faut y aller faire ce plan rigoureux. Il faut être sérieux. Dans 15 jours, ça va être l'hécatombe, ça va être les 10 000 et 15 000 hospitalisés et les 5 000 morts. Maintenant, il faut éviter, je vais être encore plus... je crois que l'État va bientôt dire comme la Tunisie. Pas mal. Qatar, ce n'est pas seulement cette histoire d'oxygène, c'est une politique, pour moi, c'est une politique de diversion. Parce qu'il n'y a pas, si les gens compétents, les gens étaient à leur place de responsabilité, on ne serait pas arrivé à ce stade. Absolument. C'est ça peut-être. Ça ne veut pas dire qu'un directeur ou un haut cadre, sa parole est une parole divine. Non. Une décision, ça se prend en collégialité. Il n'y a pas quelqu'un, actuellement, ce qu'on voit à la télé, c'est une collégialité de façade. Hein? C'est une collégialité de façade. Parce que les conséquences, elles sont là, on les voit.
On les voit. Mais malheureusement, il faut trouver des solutions à notre politique. C'est en fonction de moyens qu'on va gérer une politique. On n'a pas les moyens de faire face à une pandémie réelle. On n'a pas les moyens. أغسطر ربيع طبيبة تنميتك كمال دودي رم جاي تزوج تنمية تمقراتك معززين بس مزين مريان أرقم تجونا أنت طلع في الكورونا يجي خطر بالك بعد هذا في السجن أيضا بصح أنشد كان في ظلي الجماعة 927 نولك لي مارش تزوجوا حبسن مسفهم كم كنت فانيرا ديف جايت لا كلك مارش كلك بيرسونا كني دي سونتان دي فان ديف جايت un petit peu des شويه دي مستعان ما كاكشين يعني هي دي زابيل كي دوموند على الغشاد قيم خامن صوره افيك لا سيتياسيون كي ولاش صوره الحراك او موال الكوتيني اللي مارش دوت انك الا كان الحومه الكريتو بس افيك لي ديستونس كيل فوق شينا مثوره يعني تمثل تاكي تورا اون كيلك مينوت la situation c'est elle qui exige un shtagir خطر ادوار غامين la sensibilisation باش نرز pour casser la chaîne de transmission et de contamination خاطر من ولا شو يضرون دي لي مارش خاطر تين غورايا تسند ميم سي لي زوتر ولايا دونك ما الا يتوبدلوا كل نرنو لا ساكن كي هو puisque la contamination du nouveau qui a muté قرن لي رابيد اللي جاينا دينينا نشتا دونك il faut prendre ces précautions تورا ودغريا راه خاطر سوا تاشل سوا تمثل خاطر تقراولا حوايج غاشي كل هذين فيفون ماشي موثن تقراولا الحوايج الجهد بوكذود donc moi je pense que c'est une sage décision idiotienne mais aussi il faudra essayer de réfléchir comment garder la flamme de la révolution خاطر تقراولا خاطر تخشيو كان اذا نظام تقول كان دير منطقه كذا النغ القبايل donc il y a de la réflexion qui doit être menée pour Izgraoula. Mais ce qui urge actuellement, c'est comment sauver les vies humaines. C'est comment empêcher que des gens soient contaminés. C'est comment empêcher que les services de santé soient dépassés, soient saturés, soient malades. Imaginez c'est ça la situation qui urge. Donc il faut axer toujours la réflexion comment sauver la situation. C'est-à-dire les sensibilisations avec des mégaphones éviter les endroits clos. Tout ça doit revenir. ثورا ويناتي يخدموا هدينا انتراجوا كي نخدم لا بروميير فوا لا ريونيون دو كونساي دو سيكوريتي بور فير فاس ونسليرا دونك ثورا كل شيء تلقى فوس الشاب il faut s'organiser pour faire face à la situation. Très bien. Mais ça d'aller l'urgence c'est de sauver les vies humaines. الحراك بالك البوت الحراك سي دي سوفي الجيري سوفي اوسي دي لي الجيريان دونك تمثل تمتاكي عندنا بنكاتورا الطناكي قلنا كي زينا درا دول وقتنا هذه يمكن سسبوندر موا لي مارشا يمكن قان كرا ناكشم ثوالا نقول شك في الاسرار الدوران نبغى مذانن خطره منو غندي قلا منو غنغي لا ذي الدنيا ثنا ذي الاخر Donc il faut se poser la question. Bon, mais ça, وين ناكي قان ديالنا مش كانت تولي لي ميتينغ لا فانا لا يراندي مش كانت تولي لعبه نو كتملان يعني كنا نسال كيك قان كرا ان الحو خاطر مول الحاره غان لكن اذا فوق ربحان وكذا كي ندير الحباس مساكين هان خدعنتنا يمكن تقان كرا وكي ركور حفاك تفاطم مغنيس تواخذ مسطول ما في ونواس ياك نكوني ما ندير إن زمران كملا منه ولا ما نموت. والسنة كي توالي غادي ما توالي غمدان تمتاتن وتواغ المام لي ميليتون قلان ديال الحراك اتصل على تروحنا اثناء رحمة ربي دونك هنا ما ارتفنا نمت بيان سور اما تفن لي زانيماتير هكا تروح ما كي الناس الحسن تاع رحمة ربي انو بريفير مور كو فيفون دونك كوني باش نكمل منو غنغرزات الى قال لينا ندير دونك يفو سبوزي لا كيستيون فغي مذانا درنا غنم دونك ذا قاعد يدرني كتناغ امنو يتواخذ ما كي باس ناضي شهرين امنو مازال يظل ان الناغ
دونك ساكي الى قليلا نخمك تساويني وكنا ندير نكمل منه رزاد تربي الى قندر باش نكمل منه رزاد ما صدى ليه مصطفى القانون الدوله مثلا الحمد لله ساكي لي مير لي كوميتي دو فيلاج تخدم القوان قالنا يا قنخم تساوين يوكن الهلاكاكي وريتنا نالا فوالا يا قدر امذانا نقدر تودرت تربي مس كامل داودي ساعه ولا في دير نفط مسلتاكي اطفي زوف لا اكتسلا معليش سمحي لي كاينين دونك لو دوزيام اوبجيكتيف سي ان اوبجيكتيف thérapeutique il faudrait hiérarchiser la prise en charge des consultants, c'est-à-dire il faut commencer par des soins de base de proximité. Il faut que les centres de santé soient ouverts H24. La famille médicale est disponible parce que quand on fait une hiérarchie dans les soins, il ne va pas y avoir d'afflux de malades dans les CHU pour augmenter de façon exponentielle la contamination. Donc, mais il y a un centre de santé de proximité, il y a 2-3 médecins de permanence, ils vont trier les malades qu'il faut orienter à la maison ou bien dans une polyclinique pour une journée d'hospitalisation ou bien dans un centre hospitalier spécifique pour des soins plus appropriés. Deuxièmement, à ce niveau de décision médicale, même l'omnipraticien peut demander des examens qui sont faciles, qui sont maintenant presque dans toutes les localités, et ça va éviter de traverser toute une 50-60 km pour venir faire un examen à Triouzu. Et ça, ce sont des vecteurs de propagation et dissémination du virus. Il reste un point très important, c'était cette sensibilisation par les mégaphones dans les villages, dans les communes. Il faut que les maires prennent des décisions pour mettre à disposition des agents de l'information, des mégaphones, pour sensibiliser davantage. Ça va permettre de freiner de réveiller la sensibilisation des gens et l'éveil des gens. C'est comme ça. ربي تنميرتك طبيب كامل داودي دام جالسة تزول تنمير تمقرات أجمع عزيزن أدو غلط مسلتنا مس مزال مرينا ذوك ذيك نكون نهضر في لا كريزا كي نهضر في لا سيتياسيون كي كوار نهضر في المتاكين زينك سمساتنا كيالاس بصح ديال الجهه النظام نهضر في لابسونس لي زوتوريتي لابسونس لي سوليسيون سكساون بصح او ميم طون مس مزال مريان يعني دي حاله كل هذا فو يسعى الوقت باش هاد يملا لك ذا شور فيه باش تخمم في لي زيليكسيون ديال الحون يعني انسى مازال تكمل دي لا فاي دو روتين سي كوم سي تو فا بيان سي كوم سي ثاني مشوار تكمل وكذا انا زعما كاشد هذا بزلتك ثورة ماشي ذا جديد عفو ذابو يمكن نقارن القبائل ديال المثل اني اذا كتب لا لوا سيتادير لو بروبليم اي كروسيال مي تروحوا اني ذا نظام نشتكي نزراس دايم تيكا ذاكي يتيخنا ناسينيس تاكي هو السنات سي كوم سي اوري زميرا راني قابل تسوايس خاطر سيما ادي 20 تسوايس من اي خدمن دينيغ لو بروسي بور سون ريجيم سون بروبر ريجيم بوليتيك ذا نشتغل في جناير كل سنه النظام اي تروح عن سنه النظام امزون تاع السواث امزون ماشي ذا كذوذ خاطر سكوا سميد نبويتي موننت النظران هذا هو ماشي ذا هو يخدمن وكذوذيس ماشي من الجناس النظام خدمن وكذوذ نسن كل ما تشوفوا الحاجه ذا شو يفغنا فوق ذوذ امشايل وكذوذ ديال وضع ان سيرتان دوغري دو ديفلوبمون سوسيال ايكونومي كولتوريل وكل نشترى ماشي نشترى نخدم هنا نولا سكوا سميد نبوتي بوننت ارسا ايات خدانا سين خدانا داوي ثاير لوبجيكتيف مشى قيمن ذيك كرسي امشى يقيم امشى ناس واقف ام كوري دي تسالا واقف امشى نارس واقف دونك تي كذا كاين لا كاركتيرستيك دونك كاين يظهرون تورا اللي كاين دينيغ ماشي ذا جديد سكوا سمي قلا هكا اللي حالينس سيتادير هذا نخدم تكنيوني هو attends la situation veut dire pourquoi il n'y a pas eu de la réunion du Conseil de sécurité. Il faut prendre les choses en main vraiment tout là, dire communiquer, on en a besoin de ça. Et maintenant effectivement وزميرنا راني سواد خاطر صوت تاع المحال وزميرنا قبل خاطر دوالا ميت سالتني التدريب يروحن ذا 20 سنه نين بوتفليقه كوالي كان ولينا لا تشورن لي كونتنت دي فورنا بالك فاس الى سيتوياسيون لا نشتاغي هني جان
اتكمل نقول نسن تكمل دي لا بوليتيك طبيعي ما صاد اللي كذا عدا كل بسلت نظن انا هضرت في الاستاذ السمانيه كي العلاقه ديال الجزائر المروك ها تمثل كذا بيغاسوس كي غادي هناك في المروك خاطر لي جورنال انترناسيونال كشفت التمثيل تاعي كوم كوا تمور تاعي توغاد ان بروغرام اسرائيلي باش تسبيوني تمور النظام تسبيوني تمور الجزائر طاس لي بيرسوناليتي كوني تمور سوا سي دي ميليتير سوا مام كذافو بوتفليقه لا فامينس المهم طاس قريب 6000 نو الجيريان يكشمن دي ليسبيوناج كي مكتور دار لافير كيكشين المروك لا تسناث تمثال اللوجيسيال كي بيغاسوس مي هذا لو بروبليم ما تبغي كاع سن الجيران كي ستادير ويتمناسي وايد باسكو يعني فري بروبليم ولا قال بيغاسوس كي نتسويس دا شو قلان بروبليم اخرى تم زوارو تيقتصاب لي لا روايوم المروك دونك المخزن يروكوني با لي فرونتير الا الجيران غيدس كي سي المينيستر دي زافير طونجير ان يكون لي راكوني با هناك شو القانون كي دينا لي فرونتير الاستعمار وداك لي فرونتير دونك ابارتير دو لا يا فري بروبليم سي تا دو توركو تاريك لا تمثل تاع الحدود كاع هذا الموضوع دونك سيغتا بون كنا انا عسيمنا فينومين المروك دونك اللي كابابل ا مومون نوت غادي يهجم اماكن يخدم 63 في لي فرونتير مي يدير une exploitation politique de ce problème. C'est-à-dire à chaque fois que le Maroc a des meneurs des سوحس باللي بوبلينس دي كرباشات ديستابيليزي هذا تيغضر لي جينيرو كي الجزائر تجبد لنا بروبليم كي الغيفون الكريي ولا شي تتخلقن بروبليم دو موناس سواء الماروك كاينين الجزائر تمناسير سواء الجزائر كاينين الماروك تمناسير دونك هي اون اكسبلواتاسيون بوليتيسيان تورا دي ليسبيوناج اللوجيسيال تورا اون طون دو غير نزرا بلي ليسبيوناج يتسيلي القوى يتسيلي ما يعني الايكونومي تمورا يتسيلي نعنانا في السلاح دا شاد يخدم وايض كتزرد بلي لا غير مونديال كانوا 45 دي السنه دونك ربحت لي زاليي سي ديسبيوناج سميت لا ريس خدام دي سوجي لا بومب اتوميك دونك لي زيسبيون لي زالي ديكوفري كيدير يتاكد لا بومب اتوميك روح نصابوتي ناس وتنوزيني يتسخدم دونك دو غير مي كو تورا ان بي كوم الماروك سورتو تورا افيك لي ريلاسيون تاع اسرائيل سيوض دونك ديوان لوجيسيال بور اسبيوني دي زوم ديتا et des hommes politiques d'opposition. Amé Guillen du Maroc, Amé Guillen Zaire, Amé Guillen de France. Ça, c'est un fait très grave. Parce que, mais il a, سكر تسكن مذن غسكني لا القانون تعاقب سكر الا سكر من وين يتوظفن يمكن يتواقب دونك الساقي المروك يتوظف يخدم ليسبيوناج يسبيوني مذنن دي زوبوزون لي زوم ديتا يتوظف وكي سي ان في تري غراف دونك موا جو كاروا كو elle doit être sanctionnée. Il faut qu'il y ait des comités d'enquête, des dépôts de plainte. Et l'enquête bœuf un bouygue espionné les services secrets marocains, ministère de l'Intérieur, de la loi, parce que d'après les informations officielles, même la loi est impliquée en personne dans cette affaire. Donc, quoi qu'il en ait quoi de Tunis, il soit ولا قرن دونك حلاقات طلب سترك على قرن حلاقه كتعدي كان مزيان مريان سمحيه مازال دقيقه كان جات خدنا كومونتير في مسالتي العلاقه تاعي قال الجزائر المروك يعني سنه الحلي حلاقه واسك البوفوار فا يوتيليزي تمسالتي بور كونسوليدي مزما دينا لي بازينز دي تمورتنا سورتو شد قرا المجال الجيسيزيك المروك كي نسلي افوان لافير كي لا كابيلي ديزيام لا ريفيو ديال الجيش اللي تكات داني في المروك نتكم كون نسيت يعني هضر داتا في ليستوار اوغ المروك يعني شدنا شي العلاقه تاعي قال الجيران الجزائر المروك ترى غادي اليوم تمثالت كان خطر الشعب الجزائري ما فوض ان بروبليم كي فيان دو ليكستيريور automatiquement attirer l'Union
كنت لا اسمي دهجمنا في لاكيرني ومن قار لاكير دي سابل اسمي الكولونيل محمد الحاج il a pris le bataillon inesti la Kabylie pour affronter l'armée royale. Sur les relations guérana, l'espionnage guin ذيني زمرنا ترجو ذا ديضرو خاطر les relations guérana avec le Maroc la mar stabilisite donc il faut s'attendre à de la part du voisin marocain. Il faut s'attendre. En 1972, après l'intervention de l'ONU, des gens de l'OUA, la guerre des sables, ils ont arraché un cessez-le-feu le 22 1964. En 72, ils ont réussi à signer un traité qui délimite les frontières entre l'Algérie et le Maroc en 72, signé par Boumediene et Hassan II. L'Algérie l'a ratifié en 1973 et Hassan II يقيم 16 سنة من بعد. Pour le ratifier, c'est une fois qu'il y a eu, en 75, l'affaire du Polisario. Donc en mai 1989, il a ratifié à son tour, après qu'il y a eu le rapprochement entre Chadli et le Maroc. Là maintenant, à tout moment, ils le remettent en cause. À les limites, point Béchar, point Tindouf, et point Tlemcen, ils meurent à tout moment. Donc il faut s'attendre à des coups bas de ce genre. Et maintenant, il s'agit aussi de riposter en fonction de la situation hélène, sans pour autant mettre en danger la région. تنمير تيكا مازال مريان مدبر المال وسنا باسي تيزيرو تنمير تمقاتك مع جزان مالك صدالي دا مغنا سيرتيت يونو دبر اقديم لفافاسي فرنسا تنمير تمقرات اكما بيان سور قد شكرا امجان دي لنا سيغو كودي مسترق عرب سي فرنسا مس كمال داودي سي تيزيوز دا كنت مترك مشكلات سميت قم دوكنا ودنا قم لنا ربي السلام عليكم.